Mwiriwe neza bakunzi ba Radio Black FM saha 12 zarenga iminota 30 n'umwanya wo gukurikirana amakuru mu rurimi rw'ikirundi. Amakuru y'uno munsi yo kuruno wa gatatu ruhuma ashimikiye kuri zino ngingo nkuru zikurikira. Urunani Burundi bwa bose bwaratunganije inama yugururiwe bose muraza kuvyumva muri ano makuru, aho intumbero y'iyo nama kwari kumenyesha abanywanyi ko bobo amatora bazoyitabira. Hagiye gutegurwa igitabo c'integuro y'imigambi izokorwa mu myaka hagati y'itanu n'indwi kugira tuzoshobore gushika ku mbona kazoza ya 2040 na 2060. Rwaruka rwari rukwiye kwijukira korora ibitunga bito bohekorera amaboko. Turaza kandi kubabwira yakuvwa mu makungu mu gihugu ca Cameroon, amukuru w'ico gihugu Paul Biya aherutse kumenyesha ko azokwitoza mu matora ategekanijwe muri uyu mwaka wa 2025 mu kwezi kw'icumi. Ni nyuma yaho amaze imyaka 42 aramutswa ico gihugu. Patrick Irakoze nije nabateguriye ano makuru muri gapivyo ndi kumwe na Ngoga Arto. Turabaye ikaze mwidoni. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura. Urunani Burundi bwa bose bwaratunganije inama yugururiwe bose hari kuri uyu wa 31/02/2025. Intumbero y'iyo nama ngo kwari kumenyesha abanywanyi ko bazokwitabira amatora bakuwemwo mu y'inama mpanuzwa jambo y'amakomine. Rero ngo kukaba kwari no guhimiriza abayoboke babo kugira ngo baze bashobore kwitabira amatora y'abashinga amateka. Ino nkuru twayitohejwe na Nobel Nahayo. Umuvugizi w'ugo runani Kefa Nibizi mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru inyuma y'inama yugurukiwe bose avuga ko intumbero kwari kugira bamenyeshe abanywanyi b'ugo runani uko ibintu byabo vyifashe, aho mbere ngo kwari no kubatera intege kuko ngo mu matora yimirije bemerewe ayabashinga amateka gusa. Runani Burundi bwa bose ruhejeje gukora ico twokwita mu Gifaransa conference publique, aho twagomba kumenyesha abanywanyi bacu n'abarundi bose n'amakungu aho ibintu vyifashe mu vyerekeye gutegura amatora, aho twamenyesheje yuko urunani Burundi bwa bose barukuye mu matora yose y'inama z'amajambo z'amakomine, eka mbere bakaba baranarubujije gushira bamwe ku ntonde rwategerezwa gushirako. Inyuma y'uko kwamenyesha ingene ibintu vyifashe, intumbero nyamukuru kwa gutera intege abanywanyi b'urunani Burundi bwa bose n'abarundi bose bifuza yuko ibintu bihinduka. Tubamenyesha yuko naho biruko urunani Burundi bwa bose zo kwitabira amatora y'abashinga amateka. Tubamenyesha kandi yuko ayo matora ari yakomeye kuko duhejeje kuyatsinda tuzoca dushiraho leta yisunze ingene inama nshinga amateka yubatse, ko muri abizi yuko ndabivuze mu Gifaransa turi muri ico bita regime semi parlementaire, aho bajya bagize gouvernement no kuvuga umushikiranganje wa mbere n'abandi bashikiranganje bajaho hisunzwe ingene inama nshinga amateka yubatse. No kuvuga doje gutsinda azoca habaho ico no kwita mu Gifaransa mu Kirundi ukubana hagati y'abagize inama nshikiranganje n'umukuru w'igihugu. Ivyo rero kazoca bidutuma dushobora gusubiramo gutunganya gushasha ingene uburongozi bw'amakomine butunganijwe narijya dusanzwe twarakumiriwe muri ayo matora. Mu bibazo byabajijwe umukuru w'ugo runani Patrick Nkurunziza hari wabajije ikijanye nuko mu nani zagiye zirabaho mu Burundi hari izagiye zisambuka mu kanya gato biturutse ku gukengerana, kutubahana, gukumira canke kutaba imvuga kuri hagati mu bayoboke. Patrick mu nyishu ziwe aremeza ko ivyo vyagiye biribonekeza, ariko agahumuriza ko bitazosubira.
mu kwibuka ko urunani Uburundi bwa bose rusanzwe rugizwe n'imigambwe ine ariyo Frodebu, CNDD, Codebu na FEDES Sangira, rukaba rwavutse mu mwaka w'ibihumbi 2024. Hagiye gutegurwa igitabo c'integuro y'imigambi izokorwa mu myaka hagati y'itanu n'indwi kugira tuzoshobore gushika ku mbonoka zoza ya 2040 na 2060. Ivyo bimenyeshwa n'umushikiranganje w'ikigega ca leta no gutunganya imigambi y'igihugu Nestor Ntahontuye hari mu nama yabahuje hagati y'umushikiranganje wa mbere na bamwe mu bashikiranganje bagize leta y'u Burundi. Tega yompi umushikiranganje Nestor Ntahontuye. Nyakubahwa umushikiranganje wa mbere ahejeje gutanguza ibikorwa byo gutangura gutegura igitabo c'imigambi kizoshobora kumara imyaka 5 canke 6 canke 8. Nkuko musanzwe mubizi ibanki y'isi yose yamye hagufi ya leta y'u Burundi hamwe ni banki y'isi yose bategura ibitabo biza biraheza bishira mu ngiro, novuga imbona kazoza y'igihugu nabo tukabona ico bashira. Niyo rero ntumbero y'uno munsi mwabonye yuko igitabo c'imigambi c'ibihumbi 2019 gushika 2024 cyari carangiye, bigasaba yuko tuca dutegura ikindi gitabo tuzohora dukurikirana c'imyaka 5 canke 6 canke byose bizvana ira dushobore kubona kuntu ikigega c'isi yose gishobora kuzobandanya gifasha Burundi mu gushira mu ngiro yambona kazoza. Novuga umushinge urahari kandi umeze neza ndetse nta nikizogorana kirimo ko imbona kazoza ikozwe irahari, ndetse n'umugambi n'igitabo gishira mu ngiro imbona kazoza naco nyene carakozwe. Hanyuma hariho n'ibindi bikorwa tuvuga amaprograma n'amaproje y'igihugu yamaze gukorwa nayo nyene. Murumva rero yuko kizoba gisigaye uzoraba yuko ibisata bitandukanye ubushikiranganje butandukanye butora muri ivyo ikigega c'isi yose naco kikavuga kiti turabona yuko mukorera kuri ibi n'ibi tugaturaba igitangura nico gukurikira bivanye n'amahera azoba ashobora kuboneka. Urwaruka rurakwiye kwijukira korora ibitungwa bito bito guhekurira amaboko kuko ngo utizewe muri bike ntuzoshobora kwizegwa muri byinshi. Ivyo nibivugwa n'umwe mu borozi b'inkoko Ejide Ndagijimana, avuga kandi ko guhera kuri bito biheza bikagufasha kugera kuri bya bindi byinshi kuko nivyo biheza bikakugurura mu mutwe no kwiyumvira cane gusumba. Tega yompi Ejide Ndagijimana. Ni inkoko yiguze ukayereka nyuma y'amezi 3 canke 4 wayifashe neza nkuko bikwiye, nkuko iba yatanguye gutanga umusaruro, kitangura gutamagi kuwa yoroye neza nikinata n'amagi menshi, kandi nyuma y'amezi 2 canke 1.5 iba yacukije. Nyuma yandi mezi 2 bifise abandi bana, urumva ni gitungwa gito gusa cyororoka n'ingoga kandi gitanga umwimbo kwiriye. Kandi cyo nabona bahanura ntibabindera amaboko bakino ngo sinogikora ngo nigiti, ntushobora kwizegwa muri byinshi no muri bike byarakunaniye. Bisaba kwera muri bijya bito kugira ngo gere kuri bya bindi byinshi, ko bigufasha baba banje kuguruka mu mutwe kuri bya bindi bito, cyo gufasha no kuzogira umutwe munini gusumba, cyo gutekereza kure gusumba bya bindi bito yakubera wahereye hasi ugumuko. Mpamvu nabona bahimiriza korora ibitungwa bito bito kuko birunguka cyane, naho bijana ku isoko vuze yuko ukeneho udufaranga two kwikenura kakijana ku isoko kirihuta gusohoka par rapport ya wa muntu ajanye ikintu kinini kiri ku mafaranga ari hejuru gose. Kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya mbere Ruhuhuma 2025 ihiganwa rikuru rya Primus League ryarabandanije kuri uyu wa 18 aho imigwi imwe yariko iranganya iyindi nayo igatsindana. Eka mbere ku munsi w'ejo igenekerezo rya kabiri Ruhuhuma naho nyene inkino zarabandanije. Ni nkuru dukesha Bertrand Irahoza. Ihiganwa rikuru ryo mu Burundi Primus League ryarabandanije mu mpera z'indwi twaraye dusozereye aho bari bageze ku munsi wa 18. Umugwi wa Aigle Noir uri mu kibanza ca mbere ukaba watsinze umugwi wa Message Ngozi tsindo 3-0. Inkino zikaba zari zatanguye ku munsi wa gatandatu aho hakinwa inkino zigera kuri 3. Academy Deira washoboye kunganya na Burundi Sport Dynamic igitsindo kimwe ku kindi. Moso Sugar utsinda Masipiri 2-1.
kimwe Vision 2026 utsinda Rukinzo ibitsindo 2-1. Inkino zarabandanije ku munsi wa Mungu nawe akaba hakinywe inkino zigera kuri 5. Ngozi City watsinzwe na Olympic Star hariya mu ntara ya Ngozi igitsindo 1-0, mu gihe mu ntara ya Cibitoke Vitaro waje kubanganya na Musonga igitsindo 1-0. Kayanza bari mu rugo neza na neza hariya mu ntara ya Kayanza baje kuba batsindwa na ekipe ya Bumamuru igitsindo 1-0. Flambeau du Centre batsinda Interstar ibitsindo 3-1. Aigle Noir utsinda ekipe ya Message Ngozi ibitsindo 3-0. Umunsi wa 18 usize umugwi wa Aigle Noir ubarizwa mu kibanza ca mbere n'amanota 42, hagakurikira Bumamuru uri mu kibanza ca kabiri n'amanota 41. Nayo imigwi Burundi Sport Dynamique, Academy Deira na RRB Amasipiri uko ari 3 bakaba bari mu bibanza 3 vya nyuma. Makuru mu Kirundi tuyasozere mu yavugwa hanze y'igihugu. Mukuru w'igihugu ca Cameroon Paul Biya aherutse kumenyesha ko azokwitoza mu matora ategekanijwe muri uyu mwaka wa 2025 ni mu kwezi kw'icumi, inyuma yaho amaze imyaka 42 ariwe aramutswa ico gihugu, akaba yagiye ku butegetsi mu mwaka w'igihumbi 1982. Inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Fulgence Niyonemera. Uwasanze atwara igihugu ca Cameroon kuva mu mwaka w'igihumbi 1982 akaba agiye kwitoreza kindi kiringo mu matora azoba muri uno mwaka wa 2025 mu kwezi kw'icumi, nkuko vyashikirijwe n'umukuru w'inama nshinga amateka y'ico gihugu Paul Biya. Umukuru w'igihugu ca Cameroon uba afise imyaka 92 nta nkeka ngo azokwitoza ikindi kiringo cyo kuyobora igihugu ca Cameroon. Muri ico gihugu ibwirizwa shingiro rikaba ridatomora ko hari imyaka umuntu atorenza gutwara. Paul Biya akaba yabaye umukuru w'igihugu kabiri igihugu ca Cameroon kuva cikukiye mu mwaka wa 1960 aho yasubiriye Ahmadou Babatura Ahijo yatwaye ico gihugu imyaka 22, akaba yavuye ku butegetsi atanze imihoho giturumbuka mu mwaka wa 1982 acasubirizwa na Paul Biya yarasanzwe ari umushikiranganje wa mbere. Amakuru dukesha radio y'Abafaransa RFI amenyesha ko bamwe n'abandi babona ko Paul Biya yoreka kwitoza ikindi kiringo kubera imyaka afise itamworohereza kwitwararika amabanga y'igihugu, aho bafatira akarorero kukuntu ahora gwara akaja kwivuza mu mahanga akamara ikiringo kirekire. Inama nkuru y'abepiskopi wa Cameroon bo ibona ko Paul Biya yoreka kwitoza ikindi kiringo akarekera abandi nabo bakitoza. Utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Paul Biya Maurice Kamto avuga ko President Paul Biya bivanye n'imyaka afise atagishoboye kurongora ico gihugu, agasaba ko yorekera abandi bakitoza kuyobora ico gihugu. Mwomenya ko President Paul Biya yavutse igenekerezo rya 3 kwezi kwa kabiri umwaka wa 1933, ubu kwa amaze imyaka 42 ari ku butegetsi. Imbere yuko aba mukuru w'igihugu, President Paul Biya yari umushikiranganje wa mbere wa Cameroon kuva mu mwaka wa 1975. Aniho dusozereye amakuru twari twabateguriye. Patrick Irakoze n'igenda yabashikirije, Ngoga Arto yariko aratuma amajwi abashikira. Tubashimire cyane tunabipfuriza kugira umugoroba mwiza, mwandanye mukurikirana ibiganiro by'Isamizi Black FM kuko birabandanya. Murakoze. Black FM, the #1 hit radio station in Bujumbura.